Menyusun, perarakan, dimintai oleh pengantin dan diikuti oleh bunga mangga, kemudian barulah kita ikuti dengan tetamu-tetamu daripada sebelah pengantin lelaki. Okey, Abang Hens boleh hadirkan kereta ke atas. Pengantin. Kamanakan jadi pengantin. Ini rumah pengantinnyo. Urang Minang baralek gadang. Okey, saya dimaklumkan bahawa pasangan mempelai kita telah pun berada di kawasan sekitar ini. Nah, lah tibo ko. Kuanyo. Eis. Nih, pegang, Amin nih. Pegang, pegang nenek. Pegang nenek. Nih, Ilham. Ilham, guys. Pengantin lelaki. Hah? Tak, tunggulah, harus tunggulah ko sagan lah. Nyo siapa tu? Ajo, ya, Simet. Ah, yo tunggulah. Balo lah inyo datang kemudian ni. Ya. Sudah ko sia ko, si anu, si Abil nak? Yul. Hah? Sudah ko sia si Abil eh? Abil apo tu? Daniel. Andi. Banyak juo tu. Eh, diorang dah tunggu lah tu. Ndak, tu apo geng awak tu? Sabar, sabar. Grup kita kan ada lagi dua ni, dua kereta lagi. Ha. Ayo. Tambuah dah. Timba cambo tambuah je lori. Pakai radio ni tu. Pakai kompang. Kompang ado. Ambil gambar pengantin dulu. Mambebek kambiang di subarang, makan pucuak dalu-dalu. Bako talambek nak pulai datang, labuah bakelok tampek lalu. Iyo, baleh naiak tu. Sia ka maleh? Cubadak sabatang di alaman, ambiak juluak jo ampu kaki. Bako masuaklah, basuah cibuak jangan tangan. Iyo. Iyo. Ayo. Ini lah umpamo aspal. Malu itu ya, weh. Aspal lah tu. Sudah ko Andi lo lai? Hah? Andi sudah ko lai? Daniel lo tu. Daniel lo? Ha. Yo, wan Daniel. Daniel lo. Pang muka urang tu cewek. Tak ada cewek, tak ada lah, tak. Si Abil dulu, si Abil. Ah, tu urang tu, ah. Abil. Si Andi kat belakang dah, tunggulah. Iyo. Ha. Oh, asa sadonyo ko? Iyo. Nama panuah kapa kek lu? Gasak lo si Daniel. Daniel dulu, jadinya tua Daniel dia. Adonyo ko, kalau si Masianyo lah, doni tandonyo, manyampuik lo doni. Iyo. Beko kalau lah disampuik, ada kewak tu lah, iyo, lah bacapik lo dah. Oh, pokok model kotak-kotak doyan lawannyo. Eh, pado kuah yo, nganang-nganang nak. Oh, macam apa tadi je udah tadi? Siapa macam tadi ni? Ko tibo rumah takana. Kata naik mah ya. Takana tibo rumah ko, ko nak makan tadi teh. Acak makan ini. Apa ni? Abang, abang lah, pandai lo ni. Lah sabulan lah, biar lah. Minggu. Martabak anu, yo. Apa ni? Martabak. Ada martabak? Yo. Eh. Ko martabak Serdang, ko nak Mesir tu. Serdang. Ayam perempuan ada? Ha? Ada. Ah, si adik. Adik. Ah, si adik. Dia kira antara cucu. Kalau yang asal dia, saya yang sulung lah. Tapi kalau ni, dia lah sulung. Ah, adik dia baru lepas kahwin tu hari. Ya, duluan punya anak kan tu. Ah, itulah tu. Dengar Haji cakap daripada Padang. Kalau ini orang tua yang laki. Oh, yang laki, yang belah laki. Anak. Haji daripada mana? Jakarta. Dari Jakarta. Jakarta. Kita orang memang asal Padang. Ha. Atau ada kena-mengena bawa dengan nenek? Iya. Datang keluar Minang ke? Iya, keluar Minang. Iya, iya. Jadi saya menggunakan acara bersama ini, saya persilakan adik-beradik terdekat kepada pengantin kepada akak. Ah, tu. Dah. Betul lah, betul lah. Ha? Betul lah, betul. Dan juga abang. Eh, bafoto lah, badan lah. Foto lah, awak dulu lah. Oke, pengapedel aja, pelot. Pelot simpan. Cubalah. Iya, Bu, iya, Bu. Bumerang satu lagi. Satu, dua, tiga. Dah bersurai, guys, nak balik dah. Ha, balik dah. Dah selesai, guys, kenduri. Balik dah. Oke, semua, guys. Balik kenduri. Banyak, Mak. Tuh. Eh, Mak, dulu, Mak. Iya, apa ya, kenyang?